Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, beci beci cúkuriya. Yián tó añár bái uggwá, macállah. Allah tabaraka wa taala onorá aró buzíbolla buli óre toufik douk. Ebbe ges maijja hotá ar iya. Onorá aijja zedún Ruáingga, 1 kuthi lóti Ruáingga asó, beggúnoré hotá gán hoitó saidde honnán buli hoilé, Rengunor mazé ze musólman asé, híin ebbere Rekáin, giya turo Arkanottú zouk, ze honó zagattú Rengunor mazé ziín giyé, ín boma muslim, mema muslim boinné, héen hoódde né? Mogor hítarar asás hoçé hoi faro né? India banaiyé Bangladeshi héndilla. Híin honódin Bormar ói no fare ítara. Asásor mazé zailé onorá beggúnoré hoóidde yián kéyal goríba diya. Asásor mazé zailé ítara Bangali félai gorí, NVC loiyóre, Bangladecóttu passport loi, héndilla goríyóre, boma muslim, mema muslim boinné dé. Onoráttu yián kéyal gorá foribó. Toi aññí guruf bátor mazé bout kisimor hotá ókkol hoói. Ki buli hoilé, manúic forok goró, manúic forok goró hoóidde ki hoóidde? Bormar hókumote bútore bútore, bútore bútore Arkanor zobinor mazé ze Ruáingga accíl, híin óde Bangali lumiyó, Bangali félai gorí, NVC loiyóre, óde boma muslim, mema muslim boni giyé goi. Te Rengunor mazé honó Ruáingga muslim nái. Honíkka honi faribó. Ruáingga giyé dé híin ó boma muslim, mema muslim boni giyé goi, Bangali boniyóre. Te hé hotálla íin onoráttu kéyal gorá foribó. Ar zedún niki elómdar ókkol asé, elómdar híinoré Bormar hókumote lalóc diyóre tarár nesnita hári loi félaiyé. Óde tará Bangali félai gorí, NVC loiyóre tarái boma muslim, mema muslim boni giyé goi. Toi ehónor mazé ziyáttor mazé Ruáingga balok óiye, Arkanor zobinor mazé ziyáttor mazé Ruáingga bicí ói giyé goi, Ruáinggar hók Ruáingga talac goríbo dé híyan zane dé hétolla, ítara Ruáinggar de asé elómdar buli hoóiyoré, Ruáinggar nam di baár mulukor mazé neiliyóre koumoré beser, Ruáinggar hók no faibolla tará ham gorér. Honó Ruáinggalla ham gorédde no. Toi zodi Ruáingga zodi hók fadde óile, ítara boma muslim, mema muslim boni dé híin, honódin Ruáingga boni no faribó, Ruáingga lidar boni no faribó. Hétolla Ruáinggar hók saádde manúic ziín niki asé, añárar mujahidin báiyain ókkol, híinoré mari félaibolla beggún muttafek óiyoré, ziín baár mulukor mazé Ruáinggar holla beser, dhaháitor fuain, tabber fuain, lidaror nam dóri, Ruáinggar nam dóri, koumoré beser dé híine, edún de asé teri faithtí ókkol gorédde diya. Kene RSO-r nam dórer, kene Nobi Sinnor nam dórer, kene, ki nam hoó, aró bout dilla asé dóre, bout dilla banaiyé dóre, Bangladeci foijjonto miliyóre. Ín honó parti no, beggún dhaháit. Tuáñra Ruáingga zítara asó, Ruáinggar hók no faibolla, Ruáinggar de asé zibá parti asé, íbaré hótom goríbolla tará mehénnot gorédde. Yián onoráttu beggúnottú buzá foribó. Hétolla rifúzir mazé héçe boma muslim, mema muslim boni giyé dé manúic bicí asé. Yalla yián agottú onoráre hoóilam aññí, aró hoóilam. Yiántun uggúa endilla dour soillé dé zedún rawata ókkol asé. Foóila de Aung San Suu Kyi aiyóre tuáñra boma muslim, mema muslim bono. Tuáñra naingalla kath diyum, engori fara fara dhul maijjil de no fúno. Yá añára héçe. Toi Ruáinggar ziín niki asateza ókkol asé, murubbi ókkol asé, hítara ki hoiyé, añára boma muslim, mema muslim no boniyum. Añára Ruáingga muslim, Arkanor zominor mazé añára Ruáingga muslim. Añárar zomin yián, añárar hókdar, añára yiánor de asé ki, Indian nationality ola. Tuáñra añárar de asé Bormáttu aiyóre añárar hókumot goijjó de. Añára boma muslim, mema muslim no boniyum. Héng hoiyóre zettóma awaz diyé, koume de asé beggún firi giyé goi de. Tóile hé hotalla báiyain, murubbi ókkolor mehénnot asé. Allah taala zitara niki hókkor uore mehénnot goijjé, hítarar zonnot nosib gorouk. Ar zin niki koumor hélaf, koum besibolla ham goijjé, Allah taala tarare hálak gorouk. Duniyait hálak gorouk, moutor fore jahannamot douk hítarare. Te hé hotalla, onora rifujir mazé zin niki Éçe hodún de asé, gulam ókkol, tabbe ókkol asé yá. Ruáingar nam dóri dóri aró tará lidar bonibólla ham gorédde asé. Hí Ruáingar lidar honódin boni no faribó. Manúic ibáre sek goró, híba ki MBC ola, ki Bama Muslim boinné, ki Mema Muslim boinné. Iínoré sek goró. Osói Bama Muslim ola, Mema Muslim ola zodi tuáñra Ruáingar lidar bonodde óile, tuáñrare óde óde Bangali banaiyóre, tuáñrare gulam banaiyóre, decór mazé hók no faibolla, rait no faibolla, tará ham goríbo de. Hétolla onorá híyan forók goríbolla buli aró Ruáinga koum beggúnoré asé etela gorá giyé de. Hé hotálla báiyain, sobse foila yían kéyal goríba. Manúic íba hoddúror manúic, ki goré de manúic, háram há de manúic né, ki musolman né, ki mumen né, ki muttoki né, héndilla saiyóre añárattún uggúa zimmadar bana foribó. Tóile añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáb olla bout zone bout dhilla ki nam hoó, bout dhilla ta asé, ki nam hoó, awaz ókkol dedde asé. Alhamdulillah, híbare Bangladece hozom gorí no faribó. Kiyá? Arkanor zobinor azadir de asé gas lagaiyé de añárar Amirul Muminin Cék Ataullah. Híba duniyaire no sai, Allar rasta mazé lamiyé de manúic íba. Íba Allar woli, yían mano goi. Hé hotálla héndilla Abu Ammar dóil héndilla de asé lidar, decór bútore lak lak banai félaiyé. Íba honó fikir no gorér ar. Íba abbare añárattún Bangladecór mazé tará sóori rakók, osubida nai. Toi zedún niki dec sóiya, hók sóiya báiyain ókkol asó, onorá fuain do, toi fuain diyóre jihador mazé, mujahidor mazé lagai di félo. Fuain hín hókumotor mazé incáallah Arkanor zobin hoó de yían, Arkanor zobin hoó de yían, Ruáingar zobin. Hókumotor mazé óde óde militari boni faribó, kostom boni faribó, bout dhilla hókumotor sóori gorí faribó. Alhamdulillah, añára ar de asé ki nam hoó gulamit no táikkum. Añárar decóre añára soliyum, añárar hókumot añára goríyum, Bormar hókumot solibo, honó osubida nai. Hé hotálla, Mogolla, Togolla, híinolla honó sinta gorá no foribó, híin hodún dhahañt ainníl de uá. Bangladecór bagi ókkol, Nepalor bagi ókkol, Indiyar bagi ókkol, híin ainníl de uá. Te hétolla híin hótom ói zaibói goi báiyain, Mogolla sinta gorá no foribó, Ruáinga koumor de asé, ziín dece, din hárai félaiyé, Mog boni giyé goi, kaferor sáñt der, iínoré onorá sáf goró. Danor mazé sesúra fuille, danor sesúra basí diya foré. Zodi basí no dór de óile tuáñra gis gis gorí rakí dibó. Te hétolla onorá rahám no goríba. Añárar báine one awaz íba no diba. Te zedún guruf bátor mazé ham gorédde báiyain ókkol asé, héçe onorá derasa gorí só, kessú de asé, Muhiddin Besoiya hodún asé. Héndilla lidar Besoiya, besedde, Ruáingar nam dóri dóri aró, héndilla manúic asé, iínoré forók goró. Hétolla báiyain, iín beggún cúri di feli aró, kene dec faiyum de, kene hók faiyum de, kene rait faiyum de, yían mehénnot gorí zaiba buli aró, acá ummid gorír. Ar de asé, hotá to beci lamba ói zargói báiyain. Ar de asé, zedún niki ulamaye hózarat ókkol asó, hókkani robbani ulama ókkol, onorá bórfur mehénnot goró. Ar noóile ki nam hoó, aleme su ókkol ziín niki boni giyé goi, biyari alem ziín niki boni giyé goi, iíne tuáñrare nuksan goríbo. Hétolla iínoré onorá sáf gorí aró forók gorí, Ruáinga honnúa sai, baade de asé, Ruáingalla hotá hoibólla zimmadar banai di faille, yían beci bála óibo. Iín de asé tabbere, dalalore zodi zimmadar banai dódde óile, Ruáinga koumor hók no faiba, óde gulam bana foribó. Hétolla beggúnore yían mor torfóttun de asé hétab gorá zar, onorá kucíc gorí aró iín de asé ham goríba buli aró hár hár báiyain de, ziín imandar báiyain ókkol asó, guruf bátor mazé zedún guruf asé, 100 hotóba guruf asé, iínor mazé onorá sáf gorí aró, koumore forók gorí loi aró, onorá Ruáinga honnúa basí aró loi, hítarar loi mocuwarar mazé ham, hítarar loi mocuwara loi aró ham gorí zaiba buli aró acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.